Парз духар дуй, ша тӀедуха дезаш долу, и тӀедоьгӀна а йолуш зуда хир ю хьуна аьлла дуьнен чохь. عارية في الآخرة, эхартахь езна цӀена йолуш. Аллаху акбар. رب كاسية, хийла зуда хир ю хьуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, في الدنيا, дуьнен чохь тӀе хӀума йоьхна ма ю и бах, дӀакъовлар ю и дуьнен чохь. وعارية في الآخرة, эхартахь езна цӀена ю и. И боху аьлча, дуьнен чохь цуьнан дӀакъовлаялар дарий, цо пайда ца бина цуьнан. Сурт-м хӀоттийна цо, но пайда ца бина. ХӀунда ца бина? ЦӀогӀа сурт лелийна цо оцу духаре, амма оцу духаре Ӏалашо юй, и ца лелийна цо. И хӀун ю? Оьзда хилар. Духар тӀедоьгӀна ю, оьзда яц. Хеташ шуна? И зуда къематдийнахь езна цӀена ю бах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам.